Hai na hai khapani mare kitching songrok no lamsogo bahai tongmai khak khalai norok jotono kaham kurung no tong na hanai chini Bubagra hai na hai Facebook post ni bising tui bo tini lukurok no advice khlaika jeta high court o thangai jeta roman script no tui kok tisnani bagai tamni hingke je o roman script no tui tabo je kwbangma edisi amchai rogo bo je abono tui protest khlai tongo sanlai tongo andolon chalai tonglayo kok tislai tonglayo khorang tislai tonglayo haine bagi Bubagra khanang jaga haine hai bo puch khlai kwa je Joto Thansa Wngwi chini Tiprasa Rokno a kok borok no roman script sejangna tui tewaisa protest khlainai bagai bo tini sahor jakwa Bubagra tam ni lukurok no kobakha jeng tini o bidin bisri saiman lainai Bubagra o jaga o mahike sika je I have advised the TTADC administration to go to the High Court regarding the script issue in CBHC. As a society, we cannot accept the imposition of language against our choice. We need to be united in this matter. Nichini Bubagra o jaga o saka. Kachini Bubagra o jaga o advice khlaika je TTADC ni bising tui High Court o thangai jeta roman script ni bagai kok tislainani ba High Court o thangai a roman script no sanani jeta CBHC o je abo problem ingina tui jungjala kalaina rungsrungui tongnai rokni sakao no abo belai keno jungjal kalaimani nukjago tamni ke TBHC panangthun CBHC panangthun kok borok bai kabang kuk borok no tini mani kok borok no tini language tini subject ni saina halayo awni bising tui jeng nukjago a jago kabang kuk borok no je roman script bai no suinani tei suibo suitokjak bayo enka haine bagai chini Bubagra wansugui naika je mo tei obahaike tongoi unglak tamni hingke jeng phaini jeta protest ma khlainai jeta High Court jeng thangai awni bagai jeng chini basano abo tolao phiklai toni mani aba ang mochang jagia hanai chini Bubagra saka enka habaini bagai bo saka phaidi jeng Joto Thansa Wngwi khorang kotor ke tisalayane je High Court thangai je arman script tei kok salayane kok borok language na tui ni chini Bubagra saka gaitini baga asukno haine haine ro next video malai pinai Joto na hambai korok Joto kaham tong